Kuno ndi ku Radio 2 FM ndipo ndi nthawi ya nkhani za m'maboma owerenga ndine Kizito Kachapira koma poyamba imvani mitu ya nkhani. Nchembere ina dera la mfumu Khosolo mboma la Mzimba yazunguzika mutu nzake wina atasokoneza ndalama za banki Mbalaza zomwe anamutuma kuti akamutengere kugulu. Kunali kugulula na manu dera la mfumu Chiseka mboma la Lilongwe omwe anamfedwa nakangana kwambiri ndi adzukulu. Ndipo amuna awiri apachibale dera la mfumu Nchemba mboma la Chiladzulo achimina omwe anawagwiriritsa manda amalemu kholo lawo chifukwa chosowa khalidwe. Nkhani zonse nchembere ina dera la mfumu Khosolo mboma la Mzimba akuyirozerana chifukwa chosokoneza banja la mnzake komanso kuchititsa kuti mnzakeyo azunguzike kubweza ndalama za banki pamodzi. Ombera malingana ndiye mwatitumizira nkhani iyi wati anthu nderalo amudzudzula mayiyo chifukwa iye ataona kuti wachulukidwa ndi ngongole kuti mpakana kumumera nyanga anapempha mnzakeyo kuti akamutengere ngongole ku gulu la banki pamodzi ndipo zinathekadi. Koma nthawi itakwana yogawana kuti agwirire maenje anthu omwe anabwereka ndalamayo mayiyo sadaoneke mpakana mnzakeyo zinamuvuta kwambiri nkuyamba kugulitsa katundu wa mnyumba. Izi zinadzetsa chisokonezo m'banja lake mpakana mamuna anathetsa banja pokwiya ndi nkhani za mkutu. Mikoko yogona komanso anthu ena adandaula ndipo amuchenjeza mayiyo kuti akabweze mwansanga ndalama za mnzake. Madera aphiri ndi ena adandaula ndi zomwe wachita mayiyo pomwe anthu akufuna kwabwino adamuthandiza kuti mayiyo zamusokonekera komabe abweze ndalamazo. Ena amudzudzula mayiyo pa banjayo kuti naye kukopeka komanso anakhulupirira kwambiri mnzakeyo. Pomwe kwa gulupu tanayere ndi alomwero la Khosolo amuna awiri apachibale kunali kuthidzimulana mpaka nathapsa kulimbirana ndime yapamunda omwe amalima ganyu. Pamalingana ndi ena ati mundawo ndi wawo ndithu koma kuti amalimbirana mizere chabe ndipo posamvetsetsana wamkulu ndithu anabufula winayo mpaka nakumusiya maliseche pommenya. Mkazi wamkulu wokunthidwayo anadzimvera chifundo poganiza kuti mwamuna wake anamuthidzimula pamimba zomwe zinali zomuopsa mpaka nakulenguka dzalidzali kabudula wankati kuonekera. Mayi anawo analira kwambiri akuzungulira ngati nguli. Ena kuti banjalo lakhala likugulitsa malo olima ndipo kunali kulimbana pomwe tsopano akungoganiza zolima m'madimba. Nkhani yazunguza anthu ambiri m'maderawo makamaka kwa Tanayere, Khosolo ndi madera ena. Mwamuna yemwe anammenya m'bale wake amuchenjeza kuti amusamutsa nderalo komanso kuti anthu ambiri amudzudzula mayi wa anawo kuti amalekerera mzochita zake. Omvera nkhani zina kusautsa m'maganizo ukamva pomwe anthu akudwangwa dera la kwa Nyenda mboma la Nkhotakota anagwira pakamwa kuona mwamuna wina akuyima limodzi ndi mayi apadera ngati mayi yake koma mayi yake ali pomwepo khuma. Anthu m'madera ali Waladzi komanso Phaso mpaka napano akuvutika m'maganizo chifukwa atafufuza kuti nyamatayo anakachita hayala mayi enawo kuti ayimirira ngati kholo pa zifukwa zodziwa yekha ndithu pa ukwati. Mikoko yogona ndi ampingo anayesetsa kufufuza kuti mwina mayiyo chilipo anachita kwa mwana wake ali khanda kapena akhala kumuchitira nkhanza koma ayi ndithu amamusamalira. Abale ambali ya mayiyo akhala kuyankhulana ndi mnyamatayo kuti nkuchitira njizi koma samayankha zomveka bwino. Malingana ndi watitumizira nkhani iyi ati wakhala akuwuza anzake kuti sakayima ndi amayi akewo ndipo sizikaoneka bwino kunena kuti ati sukabeba ukwati. Ena ati nkutheka ali mzifukwa zake kuti maonekedwe akholo lake akuti ayi siyabwino ndipo iye wakwiyitsa ndithu na malenga nkupalamula mkwiyo wachauta. Pomwenu mukumvera nkhani iyi anthu m'maderawo adzidzimuka kwambiri achita tsemwe kuti sadamvepo mbiri ya mdera lawo kuti munthu wabwinobwino kukana kholo lake kuyima naye pa ukwati koma kumakachita hayala. Nkhani iyi yavuta ndipo ili mkamwa madera akudwangwa Kanyenda ndipo anthu ambiri akumuloza chala mkuluyo. Ukwatiyo mayiyo anagwetsa msozi pomwe mchiyankhulo cha nderalo amvekere ndithu kuona chitanyi anganya inde inu ndalakwa chani. Nkhani ya mkulu yakwitsa anthu ochuluka kuphatikizapo kwa chinyamata. Kunali kuchotsana zitsakano ndi kugululana manu kwa gulupu Mulomo dera la mfumu Chiseka mboma la Lilongwe pomwe anamfoda ena odzitsata anakangana kwambiri ndi akubanja komanso adzukulu. Omvera nkhani zina zimakhala zosamvetsetseka chifukwa malingana ndi watitumizira nkhani iyi wati chakudya chinapita choperewera kumanda ndipo adzukulu pokwiya amaonetsa ziwiya ndi zinthu zina ati pokwiya kuti malo moti ayambe kuwapatsa chakudya chabwino kuwaperewera anapereka kwa magulu ena monga kumpingo ndi mikoko yogona. Kunali kusinthana dzibagera zimwe zinaonetsa kuti chomwe chinagwetsa mtondo kuti phwiti abwere msinjiro ndi kuperewera kwa chakudya. Madera amaliri komanso gulupu Chiphe nkhani yavuta kwambiri ndipo magulu onse ali ku bwalo la anyakwawa kwa Mulomo.
ambiri awadzudzula dzukuluwo penena kuti anachita zosakhala zachikondi poganiza kuti paimfa anthu amavutika kumene. Komabe anthu ena ayikira kumbuyo dzukuluwo kuti mchitidwe ndi waukulu mderalo, pomwe anthu amasamalira kwambiri magulu ena monga mpingo kuposa adzukulu. Pomwe kwa gulupu kwenda kwalema dera la mfumu Tsabango mboma la Lilongwe, mkulu wina amuyendetsa ndi juzi ngati kabudula. Komanso Bombasa kothina kwambiri atapezeka ndi mkazi wa mwini. Mkuluyo akhala kukondana ndi nzakeyo koma Satana kuti ananamiza mpaka na khwekhwere ndi mayi popanda manyaziwo. Apongozi anzakeyo ndomwe anathandizira kupha munthu mpaka anasomphoka, anayesetsa kumuthamangitsa nkumulanda zovala nkusala ndi juzi ndi kaBombasa kothina. Omvera kathamangidwa ka mkuluyo kanali koseketsa kwambiri. Ambiri amudzudzula kuti achitazo mchibwana komanso ndi nkhanza. Mwini mkazi ali kumulanje kuti athane ndiye mwana achita chipongweyo, koma zambuyo mwa alendo ule mwana enda ndi juziyo walandiratu mkaziyo. Ambiri agwa mphwayi ndipo angozisiya poganiza kuti mayiyo sangathekenso kubwerera pambuyo chilipwa kutsatira kwa mkuluyo. Ndi ala Tsabango komanso kwenda kwalima nkhani yavuta kwambiri. Mukumvera nkhani za m'maboma kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Popitiriza nkhani zimwe mwamuna wina wapabanja dera la mfumu Juma boma la Mulanje anthu akwiya naye pomwe akusokoneza mabanja chikhalire ali ndi mkazi mnyumba. Nkhani zina kusamvetsetseka chifukwa mwamunayo anafunsira mayi ya babanja mpaka na khwekhwere zomwe mkazi wake akhala akukwiya nazo kwambiri. Tsiku lina kuchokera kopemphera amayiwo anakunthana ndipo mabanja awiri onsewo asokonekera. Ndi uyo inali pakati pa mwini banja ndi bwenzi lake la mwamunayo komanso alinso babanja. Nkhani iyi anthu akulephera kuyilondola poganiza kuti bwenzi la mkuluyo lasiya mwamuna wake. Kunali ndewu pakati pa amayiwo chifukwa mwini mkazi anakwiya chifukwa cha moya wa challenge wa mkaziyo, kwinaku anthu ena akuwaseka. Nkhani iyi yafala kwa mpwesa. Nkhani za mtundu zochuluka mderalo pomwe kwakhwalala mwamuna wina akaya ndi tsoka lobadwa nalo mpaka na kunamiza mkazi wake kuti walandira uthenga wa maliro ili mbodza la mkongoniza. Mkazi sadavute poganiza kuti dera la Juma ndi yayikulu ndipo mmawa lake analondola komwe kwachitika maliro. Mchembere inagwa nsozi itazindikira kuti zinali zabodza ndipo anthu anatsikimizira njondayo kuti nakuona kwa mayi wina. Nkhani iyi yavuta kwambiri ndipo banjalo laweyeseka. Ndipo amuna awiri apachibale kwa gulupu Danyama adi ala mfumu Nchema mboma la Chiradzulo akhaula ndipo achimina pomwe awakwiriritsa manda malemu kholo lawo. Malipoti okhazikika oonetsa kuti amunawo sayenda m'maliro ndipo mmalo moti adzikhala bwino ndi anthu si mwano wake zomwe mpaka na anthu akwa Masanjala Ndunde Sabola anafika poidziwa nkhaniyi. Chomvetsa chisoni malemu amayiwo anayamba kudwala koma amuna amwano ndi osowa chikondi wosalabadira kwakuti anatangwanika ndi ntchito zawo monga za m'madimba za mitututu ndi zina. Mwatsoka mayiwo anatisiya zomwe anthu anangoti m'male satheka wapezeka tsopano mpaka nagwipa khosi kwaduduluza kumanda kumakwirira wokha m'manda amayi awo. Izi anthu anachita mogwirizana ndi akubanja mikoko yogona komanso afolamu. Omvera kunali zoseketsa komanso nthawi yomweyo zachititsa manyazi uku anthu ena akuseka kuona thukuta losamba likutuluka pakati pa anyamatawo. Ena achifundo mkulu la dzukulu anapempha zowathandiza apa ndipo mwana apeza kwa mpumulo. Njira yonse yopita ndi kubwera kumanda nkhani inali ya amunayo popanda chikondi komanso ananyoweratu. Palibe ndi mmodzi yemwe ali kumbuyo kwawo ndipo kunali kumvana kwakukulu kuti ati zakhala bwino kuti adziwe momwe Danyama imakwiyira. Odziwa za nyengo ati kwafundirako m'madera ambiri komanso kukugwa mvula ya mphamvu ndi ya mabingu makamaka m'madera akumwera usiku uno ndi mmawa. Mmawa masana kudzakhala kwa nyengo ya mitambo yotentha ndi mvula ya mabingu ndi ya mphamvu idzagwa m'madera ena a dziko lino. Mvula ya mabingu nthawi zambiri imabwera ndi mphepo ya mkuntho komanso mphezi. Tiyeni tipewe kukhala malo omwe ngosatetezeka pa nthawiyi kuti tipewe kutaya miyoyo komanso katundu. Mphepo izomba ya mkuntho madera momwe kugwa mvula ya mabingu. Ndipo lachisanu tiyembekezere nyengo ya mvula ya mphamvu ndi ya mabingu madera wochuluka dziko lino. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.